Donmarli atum, nanglitum ta theklongpo, CEM akehai Tuliram Ronghang lapen EM akehai Amarsing Tisso alanglitum pherangke mate media atum aphan kether. Nang kopilo matha te? Nang kopilo laso question nangkarju? Nang komatlo nang ke, nang Karbi kali ma? Nangli nangkarjuji a-question si nangli arai kali. Nangli a-kidnap pusi pupu. Ningje ta barai riko reporter puta nang. Halatum alam nangli pu nang halatum, halatum along si akoi pilo pulo nang arju nang ma? Arju nang ma nangli? Nangli arju nang ma nangli Biswanath kevang a-reporter neli nangchinine. Lasi la pherangke atum aphan kether pu karjulong pen abangke neli abangke manghu-ak lo. Kemanghu dam adim abang lahelo. Pherangke atum arpu amatsi lam karju helo. Lam arjupo, kopi alam voice si kelong ma, halabangso alam rat aphan paklang nangpo, lahelo pherangke mate media atum arpu lo. Non abangke pherangke atum karju apotsi Tuliram Ronghang kehai aning kithi kether kehap kangchek pulo tangte labangke manghumeme alam lo lake. Lapen pherangke atum aphan kether kehap pulo tangte labangke ilitum kedobom adet, democratic adet along ilitum archak archok aphansi lake kangbenglo, kapavirji aphansi kebor-ilo pusi itum pu nangkokpo mate jong nangkokpo lake. Athema pherangke atum aphan abangke fourth pillar of democracy pusi pulo. Kopi apotsi fourth pillar of democracy pu kipudamkok athema? Atheke lahelo, rat achatai along mate rat aphan birta kapangdak ahokpet abirta kapale ke lake media mate pherangke atum henlo. Pherangke atum jongsi ave pulo tangte sorkar kachari kacholon along kopisi klembom dambom kechok kechokche alam an abangke rat achatai along ke nanglelelo. Lasi halabangso arni pherangke atum ke Tuliram Ronghang kehai aphan lamthe arjulo. Lam kevoi nang arpu ke Tuliram Ronghang kehai lo. Alangli ahin pen ke lam voi nangpo. Voivedet sita alangli lamlo, sita ingchek un-e ke alangli. Voivedetlo pulo tangte lake thakmovedetlo pusi rat atum kroipo. Ilitum do-an ta lasonsi kroipo. Sita kangchekji abangke alangli along ke laso arpu, laso ajakong abangke alangli along ke ave. Lasi Tuliram Ronghang akehai media atum mate pherangke atum kopi arpusi kedo ma, la kachinine apotsi alangli ingchekdetlo, therdetlo puta matha meme. Kali pulo tangte alangli ahin pen la ahok alamthe, ahokpet alamthe rat aphan than ingtungte, pachini ingtungte pu angthek lo. Lapen adunthu abangke EM Amarsing Tisso kehai hala AK News pu along kopine solar project kapangni damji adim along komat mat atumsi longle phelang kacherai ma, halabangso amen amun abangke birta pangdakdetlo, laso ajoinesi EM Amarsing Tisso abangke pherangke amei phalo lapen AK News ahemphu aphan alangli therhaplo. Kether kehap pu kiputhu nangkok athe abang lahelo. AK News along keklang longle phelang komat masi kacherai ma pu halabangso amen la ahok kali ma kalang ma pu laso kethanji arpusi EM Amarsing Tisso along dochot. Ahok kali ma kalang ma lale angthek paklang iknon. Seta laso birta ingdakdet ajoine hala ahemphu aphan jongjung katengkheng, jongjung kejong abangke lake personal attack pusi pukokpo, lake kapaphereji aphan, mo non phin non men lapuson abirta kapaklang haiheji aphansi alangli ahin pen abangke klemronglo. Lapen dak kamatha meme alam abangke halaso abirta keklang, kapaklang abangke ahokpet apotsi alangli kaphere apotsi hala ahemphu aphan therrong ma puta itum matha memelo. Lasi don atum, rap atum lahelo. Pherangke atum aphan karchak do nangji abangke rat along ta achatai do. Non India angkang along Godi media puta ong non kechethangpiklo. Godi media pulo tangte la sorkar abe kedun lok apherangke atum lo ke. Alanglitum aphan kether kehap ajoine pen non tangka maha kadokave kapakroi ajoine pen alanglitum ke sorkar along kopi pisi akechok ma ansi paklang chotpo. Akechokche alam an ke lake dip thaipo. Lapuson nangklang roklo. Pi apotlo lake kether kehap adokok apotlo. Lasi Karbi Anglong arlo ta ilitum rat achatai along ahokpet alamthe ahokpet abirta nangle nangji pulo tangte la pherangke atum aphan karchak dun ta ilitum rat along ta lake arpu do. Lasi lapuson Karbi Anglong kachari atum pherangke aphan kether pulo tangte ilitum abatai tin aphong tin ta ilitum arjap dun nangji. Lapen non kejutsi puthulo, pherangke atum arpu ke karju henlo, lapen lam kevoi nangji ke hala non kachari atum ke arpulo. Kether kehap abang kali. Pini alamthe la-an vetlo, kardom.